halda frekar beint áfram og bakka svo og bjarga sér þannig úr því. Hann fer alla leið? 200 stig. Og þá það heimasætan hans Árna. Hún komin undir aðrar hendur núna. Það Árni Grant sem keypti hana. Og heitir ekki lengur heimasætan, nú heitir hún Beat. Eða... Já, það Crown Chicken sem styrkir hjá honum bílinn sé ég. En hann svona að finna sig í fyrstu þraut og nú ekki nema 45 stigum. En þá það hinn kjúklingurinn sem Reynir Sigurðsson. Kentucky Fried styrkir hjá honum. Þarna Reynir ekki til fyrirmyndar. Honum vantar þarna að vera bæði með handahólarnar og kragan, hálskragan. Reynir einmitt búinn að vera í góðu fjöri síðast í einstæðatorfærinni en hann nú eitthvað finnur sig ekki í fyrstu þraut allavega. Það tekur með keppendur stundum tíma að finna sig. Stoppar oft. Þessi þraut náttúrulega líka, hvað ég segja, ökuleikni þraut. Þannig að hún kannski ekki vilta keppendur í sérhúnum flokk. Og Reynir fær 135 stig. Þá það Sigurður Jónsson sem keppir á Fríðu. Hann mætti nýtt til leiks í Jósefsdalinn í vor. Það hefði nú ekki mátt vera að stíga á bremsun og sekundu gróti lengur og það farið fram fyrir sig. Sigurður allur að koma til en svona mætti vera fjöruri, líflegri. Fer hann næst í út úr brautinni, verður að bakka aftur til að komast inn í hana. Með þessi dekkrumur. Það nú, ef við betur, þá lærir nú ykkur að fara rétt í gegnum þetta og sýnir hinum og þá gera hinir það eins. Og hér rétt hann að halda sig inn í brautinni þegar hann fer upp í gegnum endamarkið. Hann fekk 105 stig fyrir. Þá það Einar á bleikapartistun. Einar tekur dekkin þarna upp á horninu og síðan þessi þrjú, þannig að það farin 6. Það skiljið nú ekki af hvernig að bakka en hann geta spólað sig upp. En hann tryggir sér það að hann komist alla leið og gerir það. Það 185. Þannig að fá heilstöðum með nýtt og við sjáum hann losna við öll dekki sem allir hafa verið að natta í hingað til. Það nú ekkert alltaf fallegu gangur í mótornum hjá honum þarna, en það á eftir að lagast. En Þóri fær 255 stig. Og þá það Finnur. Aðalbjörnsson, hann Hann krækti sér alltaf í 3 dekk. En náði að rétta bílina við taka tíð og sleppur við öll ekki þannig niðri. Hann hefur séð hvernig Þóri gerir þetta. Og fer í gegn. Glæsilega kynnt hjá Finn. Fekk 225 stig fyrir þetta. Þá það Tyrfingur á Ljónstaðabróðurinn. Hann tók 1 dekk þarna uppi. Og fleiri þarna til. 4 dekk, allt í allt. Klára með tilþrifum. Vel gert hjá Tyrfingur. 225 stig. Og það Baldur. Og hvað gerir Baldur? Hann steig á bremsunólingi, eða stóð á bremsunólingi. Hæja aðeins á ferðinni. Það kannski aðeins svo mikið hjá henni. Svo bara öll hjól först. Þetta nú glöfalegt. Hann sleppur nú ómetur út af þessu. Smá rispur á bílnum og þá það Gunni Guðjóns. Einhver kókomjólkinni. Gunni nú þekktur fyrir leikaraskap og glæsilegan akstur. Hann líðarhafnirinn hans að hann alltaf öruggur þar. Losnaði hann af öll dekkin. Ja, hann tók þessi 3 þarna fyrst upp á hotninu en síðan einhvern dag fær 245 stig. Þá það Gísli G. Hauksson mætir hér nýtilegs á vandamálinu sem við munum eftir frá því fyrra sem beygði í miðjunni og var út allar brekkur. Hann var ekki alveg nýr, hann keyrði þennan bíl í fyrra með liðnum, beigjandum allt. Það gekk ekki en þessi bíl sem hann ekur núna mjög vel skrifaður og þrælvirkar. Reynda fær hann 210 stig. Þá það Kári Hafsteinsson. Hann nýliði, eða nýr, krækir skemmtilega fyrir dekkin. En móka niður neðri dekkjónum. Þessi bíl virkilega vel smíðaður og þrælvirkar og Kári góður ökumaður. Allar leið. Það 215 stig. Þá það Stefán Sigurðsson í annarri þraut. Og Stefán sagði fyrir þessa þraut. Þessi þraut var mjög lík í vorkeppninu og þá fóruð þið 2 aftur fyrir sig í þessari þraut. En Stefán sagði að ég ætla að standa.
Við skulum sjá hvað hann gerir. Það er ákveðin hræðsla náttúrulega við brautina. Það var bæði Reynir og Gísli sem fóru aftur fyrir sig. Við vinnum eftir því. Og viti menn, heyrðu, hann kláraði þetta glæsilega. En það ánægði með þetta. Þarna var líka tóninn kominn. Hann fekk 285 stig fyrir þetta. Og nú þegar að menn komast í svona stuð að þá er ekki að því að spyrja að við fáum keppir sem eru með fílíkum tilþrifum að maður ávart orð til að lýsa því. Og þá var það Árni Grant á bitanum. Og hann klikkaði þetta í fyrstu brautinni, það var eitthvað ekki alveg svo átt að vera. Þannig að ef ég þekki Árna rétt, þá tvíefli þaðan og hann bæði það sem ég sagði. Sjá þetta, hann fór þetta glæsilega fílistökk. Það er rosalega til. Bítinn í fullu horfi, dekkur hérna fleiri mannhæðir, fyrir hérna. Sástu hálsinn á mann. Svona tilþrif bara sér maður einstaka sinnum. Þessu tíma er aldrei að missa. Þarna hefði Árni mátt vera með hálfkræð. Slapp nú lifandi út af þessu og sjá hvað gerir í næstu byrju. Gerir Reynir Sigurðsson á kjúklingunum. Nú erum komin með 2 kjúklinga í torfæruna. Já, ég veit nú ekki. Hvað er meiri kjúklingur? Já, einhvern veginn finnst mér þessi biti þarna á Akureyri ekki nóg á kjúklingslegur en við skulum sjá Reynir. Reynir allar að koma til í sumar og hann er engin kjúklingur heldur. Það er 285 stig fyrir þessa braut og takt þetta er svo næstu. Það er akkurat rétt. Og þá er Einar Gunnlaugsson á bleikapartnum. Einar er búinn að vera að geisa harður í sömu og er ofalega í baráttunum. Og hann ætlar sömu leið en nær ekki að fara skortir ákveðni. Þórir alltaf að beigja um aftan. Það er hans vörumerki. Sveifir afhendanum út á söðu og upp fyrir dekk og stunduröglast. Leifurlingur og þau. Hann er efstur í bikarmeistaramótinu. Og sé mjög vel þess að hvernig leikur honum alltaf. Náttúrulega gargast og bæði í og hann er með stað öðru. Þessi vilt í og hann er fullur af það að þeir sem voru þarna, þeir fengu að horfa á tilþrif. Beint í aðeins. Það er tvennt ólíkt að horfa á torfærukeppni í sjónvarpi og á staðnum. Þess að geta að það er torfærukeppni Grindavík, þeir að gera skemmt. Það er síðust. Það er spenna líka í Íslandsmeistaramótinu, þar sem að menn koma til með að berjast í svipuðum dúr og þetta. Síðustu 2 keppnir hafa einkennt spenna. Siggi Jónsson. Fer þetta nákvæmlega rétt? Það er ekkert eða miklu pústri, hann man nú eftir því að fjall aftur fyrir sig fyrir keppninni. Kári Hafsteinsson er með 515 stig í 3. sæti, Helgi Sutt er í 4. og í 5. til 7. sæti eru Gísli G. Jónsson og Gísli G. Hauksson jafnir. Þarna getur allt gerst, það er það skammt á milli núna. Og við byrjum á Einari. Einar hefur verið þesslega harður ökumaður í sumar. Hann ekur bleika barnasnum eins og flestir sjá. Sjáum við þessi tilþrif. Bjargaði sér nú veltu þarna með því að slaka á gjöfinni og þá er það Þóri Sjött sem er í forystunni. Þóri getur nýtt beygjarnar á aftan. Þarna vant hann upp á laus í sig brekkan kannski fyrir Þóri. Þungur bíllinars 1600 kíló. Og þá er það Tyrfingur Leósson, Ljónstaðarljónið. Nú hann fær 225 stig fyrir þessa tilraun og þá komið 705 samtals. Það er Gunnar Guðjónsson. Hann ykkur kókomjólkinni, við skulum sjá hvernig hann keyrir þetta. Hann er góður í hliðarhallega Gunni. Hann er örgur í hliðarhallanum en hann vantaði eitthvað smottir í uppi.
Nú Gunni fékk 210 stig og kom með 670 alls. Þarna er Gísli G. Hauksson á gamla vandamálinu. Sem heitir núna Blakkur, heyrði ég síðast. Virkilega skemmtilega smíðaður bíl. Og hann fær 205 stig og er komið 700 stig. Þetta þraut. Þá er það Kári Hafsteinsson, hann er með 515 stig fyrir þessa þraut og við skulum fylgjast mjög vel með honum Kára. Og hann ákveður að fylgjast mjög vel með okkur líka. Hann hefur affelgað þarna fram, hann er ekki að spóla sig út úr þessu sem hann ætlaði sér. Skulum fylgjast betur með þessu hérna. Og þarna affelgað hann á brúninni. Það er alveg við það hann á því að aka út úr þessu og rúlar yfir. En Kári var í 3. sæti fyrir þrautina og fær þannig 225 stig, komið 740 alls. Það er í öðru sæti. Þá var það Helgi Sjutt. Helgi Sjutt tekur greifanum, sýnir okkur vörumerkið. En það duði samt ekki. Hann var með 510 stig fyrir þrautina, fær 190 stig og er komið 700. Og þetta er vörumerkið hans, Helga. Það er þessi hvíti reykur. Og sjaldan síðan svona rosalega. Nei, hann var nú eiginlega bara þok á eftir. Og þá er það Stefán Sigurðsson. Hann ykkur RC-skullinni. Hann er frá Egilsstöðum, við skulum sjá hvernig það gerir. Glæsilega keypt hjá Stefáni. Og hann fær 240 stig fyrir þetta og er komið í 3. sæti með 725 stig. Og þá er það Árni Grant. Hann er á gömlu heimasætinu hans Árna Kóps, eins og flestir kannast við. Og hefur ekki mjög grimmt í þessari keppni. Hann er með gömlu vilna sem Árni átti og þarna krækjar hann sér í 270 stig, komið 615 stig. Þá er það Reynir Sigurðsson, Kentucky Fried grindinni, kjúklingurinn, svokallaði. Þarna sjáum við tilþrif. Fyrir þessa þraut fær Reynir einmitt tilþrifa verðlaunin. Reynir er allur að koma til í sumar og hefur ekki alltaf betur og betur. Hann fær 270 stig fyrir þessa þraut. Hann tók þarna dekk en enga síður glæsilega ekki. Og við hlaupum yfir 4. braut og förum hérna í 5. Í 4. brautinni voru á sjálfsögðu ýmis tilþrif en staðan breytist lítið þar. Og Helgi Sjutt er með 890 stig eftir það þraut. Skulum sjá hvernig þetta. Upp á toppinn. Hann fær 270 stig. Hann tekið 2 dekk. Það er Gísli G. Jónsson á steranum. Það er geysileg orka í þessu bíl. Það er greinilegt. Skulum sjá þetta aftur. Við það að fara aftur fyrir sig en klóra sig inn á. Það er Stefán Sigurðsson. Hann skutlast þetta upp á sinni RC-skutlu og fær 260 stig. Tekið nokkuð dekk. Það var það Árni Grant. Á bitanum. Styrtur af Crown Chicken. Glæsilega ekki hann. Mætti nú fá sér hálskraga. Sjáu þið hálsinn á hann. Þetta eru mikil átök. Sjáu þið þessi tilþrif. Þetta voru ótrúlega tilþrif. Og hafa verið núna í síðustu 3 torfærum. Það skapast af þeirri hörku sem við komin í Íslandsmeistarmótið. Nú Reynir hleypur þarna upp og fær 260 stig. Komið með 1145. Þá er það Einar Gunnlaugsson á Bleikapartnersnum. Ákveðinan Einar. Það er sterkur og glæsilegur. Fær 260 stig fyrir þetta. Komið með 1035. En þessi barátta sem er komin titlana, hún einkennir, eða sem kemur mjög vel fram í þessum tilþrifum því að strákarnir gefa ekkert eftir. Þeir ætla sér allir sigur. Og það er mjótt á mununum í efstu sætunum. Og þetta er bikarmeistarakeppni og hana leiðir Þórir Sjutt. Þannig að hann má ekkert gefa eftir heldur.
og gerir það ekki, gerir þetta glæsilega á afturdekkjunum mestmennir. Og fær 285 stig og komið 1305 stig. Nú, í síðasta keppnin í bikarnum verður í Jósefsdalnum helgina 19. og 20. september. Þar mæta Svíarnir aftur til þess og ég veit að taka þá í karphúsi. Ásamt því að ná í titla. Nú, Hér Finnur eitthvað böðlast út alla brekkur. Þetta sem svo færi þarna framöxull eða eitthvað hjá, hann snar snýst og keyrir svo einhver aðra leið heldur en á að fara. Hann kannski vanar í Vestlóðum, ég veit ekki. Ja, hann færi ekki ná 30 stig því að hann ókall út úr liði strax. Og þá það Tyrfingur Leósson, Ljóstaðaljónið. Og hann kann að keyra. Þetta var ótrúlega til. Keyrir út af þessu eins og ekkert sé. Braut sem sýnist nánast óklef. Þeir fara hann allir upp. Og Hann fær fyrir þessi tilþrif samt sem á 295 stig þrátt fyrir það að fara hann aftur og bak niður. Og kemur ómeiddur út af þessu. Það er nú fyrir öllu. Þetta með hálskraga. Já, þá fór hann bara í heilu lagi. Og þá það Baldur á Jómfrúnni. Klárar þessa braut fyrir okkur hérna. Og þá skellum okkur yfir í tímaþrautina. Það Helgi Sjutt á ferðinni. Komum í miðja þraut hér. Og enda með stökki. Klárar þetta glæsilega Helgi. Og komið með 1478 stig. Það þess maður geta að við fáum að sjá bíla úr öllum þeim keppnum sem við verðum að sýna frá núna. Dick Chepek samspilninni næstu helgi, laugardaginn í Jósefsdalnum. Þar keppa bestu jepparnir og bestu karpínubílarnir og köttubílarnir um Krónufossum. Og hér Gísli G. Jónsson að taka smá snúning fyrir okkur. Hann mætti nú galvaskur í Grindavíkurtorfæruna, það er að segja Vélandstorfæruna, sem haldi að vera í Grindavík. En við munum sýna frá henni í næsta þætti. Og hér kláraði strákarnir í sigurbúnaflokknum. Stefán Sigurðsson skuldast hér á SS-skuldunni. Næstur eftir honum kemur Árni Grant. Skulum fylgjast aðeins betur með honum. Mjög sprækur hjá honum bílinn. Og þetta er búinn að affelga fram. En stekkur eitthvað síður. Hann er ekkert að spara það. Gaman að fylgjast með Árna í torfærinni. Og hér kláraðir, Reynir Sigurðsson kemur hér. Taka fram að þetta er sýnt hægt. Og þá er það Þóri Sjutt sem er afgerandi fórustu í þessari keppni. Hann hefur verið mitt tækifæri til þess í tímaþrautinni að beita beygjónum aftan. Sjáum það hér. Og sparar í þannig tíma og heldur siglingabílnum. Og við skulum sjá hvernig að klára þetta endamarkið. Hann tryggir sér sigur hér með 1583 stig. Og þá kemur Tyrfingur Leósson. Og þeir stökkva þetta allir fyrir okkur. Hér kemur Baldur. Og að lokum Gunnar Guðmundsson. Klára þetta allir með tilþrifum. Og hér sjáum við lokastöðuna í fjallabíla Torfæru Stalls og Stansa. Þóri Sjutt sigraði þetta glæsilega og Stefán var í öðru sæti.